Mwina ndingonena kuti a President alankhula dzulo. Tinali m'chamber momuja, tamva official response ngati yankho lochokera ku opposition tidzapereka Wednesday masana. Tidzapereka Wednesday masana chifukwa panopa tikuwunikira zinthu zimene a President anayankhula. Musayiwale kuti boma la nyuwaniro olo boma lililonse limasaina social contract pakati pa bomalo ndi Amalawi. So pali zinthu zimene boma linalonjeza kuti lipanga kwa Amalawi ndi zinthu zimene ifenso tikuona kuti kodi azipanga motani kudutsira mu speech imene apangayi. So ndinene pano kuti officially on Wednesday masana tidzayankha, ndipo tikadzayankha, nthawi imeneyo ndi pamene adzamve maganizo athu ngati opposition. Mwina ulendo uno zikhoza kukhala zosiyanira napo kuti pachizungu timanena kuti tifuna kubweretsa responsible opposition, opposition imene ikamachita zinthu izichita poyang'ana zenizeni, evidence based kind of opposition, kuti tibweretse imene amati checks and balances. Mwachitsanzo, ngati analonjeza izi kuti awapangira Amalawi, akuzipangadi? Kenako kodi anthu kunjaku amayiona bwanji ofesi imeneyi? Dziwani kuti opposition ndi government in waiting, ndikuti Amalawi adatipatsanso chiyembekezo chonena kuti m'malo moti aliyense wa iwowo payekha payekha adzichita hold government to account, ndikuti responsibility imeneyi anatipatsa ifeyo. So ifeyo tionetsetsa kuti tupanga amati watchdogging pa Chizungu, kuti kutsutsa kwathu kusakhale politically emotional chifukwa choti tikungofuna kupanga ndale, koma kukhale kutsutsa kumene kukhozanso kuwathandiza Amalawi kuti chiyembekezo chawo sichili m'madzi. Mwina ndinenenso pano kuti ndi interest ya opposition iliyonse ngati government in waiting kuti mukakhala ku opposition ngati komwe tili, tikhale ndi self reflection in readiness pokonzekera zisankho za 2030, kuti kodi tikhoza kuchita motani ifeyo ngati a opposition to regroup ourselves but also to reorganize ourselves kuti zinthu zina ziyende. Nde ndiganiza kuti opposition umene tipange ulendo uno ndi opposition umene uthandize kwambiri kuwapatsa Amalawi chiyembekezo chonena kuti ili ndilo boma limene tikuyembekezera. So choyambirira, Malawi Congress Party idakhazikitsidwa pa ngodya zingapo zimene zimathandizira kuti pakati pa anthu okhulupirira ideology ya Malawi Congress Party azikhala pamodzi. Mwina ndinenenso pano kuti mu democracy, intraparty issues ngati zimenezi zili healthy, zimathandizira kuti chipani chilimbe. So Amalawi onse a Malawi Congress Party ali pamodzi, amamvera utsogoleri wa Malawi Congress Party under the leadership ya Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Ndi Achakwerawo atapatsidwa mphamvu ndi ma MP kuti asankhe leader of opposition amene anandisankha ine. Ndine mmodzi amene ndili nzika yokhudzika, ndili okhudzika kwambiri kutenga ndi zimene zikuchitika dziko muno. Ifeyo monga achinyamata tili okhumudwa kwambiri kutenga ndi zimene zikuchitika dziko muno. Ine ndine mmodzi wa achinyamata amene tikumva ululu, amene tisakukondwera ndi ulamuliro umene wa uwu wa uchigawenga wa DPP umene ukuchitika. Ndiye mundimvetse bwinobwino, 'cause tifuna tiyankhule zinthu ziwiri zitatu pano. Choyamba, inu a DPP, kodi mukuyiwala kuti inuyo ndinu amene munamisa za uchigawenga mdziko muno? Kodi mukuyiwala kuti inuyo ndinu amene mwapha maalubino ochuluka kwambiri mdziko munomu? Kodi inuyo mukuyiwala kuti ndinu anthu amene mwaombera anthu ndi mifuti, live bullets? Ndinu amene mwaponya anthu mabomba m'makomo mwawo, anthu ali nyumba, kumapha ndinu. Ndiye lero mufuna mudzioneka ngati inuyo ndinu anthu anzeru bwanji? Mukumanga anthu osalakwa, mukuzunza anthu osalakwa pa zifukwa zosaoneka bwino, just because kuti ndi anthu otsutsana nanu. Chifukwa chani mupanga zimenezo? Anyamata ambiri akuzunzika musero, mwagwira. Taona mupereka mphamvu kwa anyamata anu aina Jomo ndi azinzawo kuti azizuza anthu otsatira chipani chotsutsa boma cha MCP. Ndiye lero tifuna tikuyankhuleni. Ine ndikuyankhula izi moyimirira anthu onse, ndikuyimirira anyamata onse amene ali kutsogolo kwangawo. Ndikuliwa ndikuyankhula izi molimba mtima kuti mumve, kaya ndinu achisale, mumve. Andimva inuyo inu achisale, ndinu munthu womvetsa chisoni kwambiri. Zimene mukupangazo, nkhondo imene simungayikwanitsa. Mwatizunza, mukuzunza anyamata athu, ena ali musero pankhani zosadziwika bwino. Ndiye ndifuna kuti mumve kuti achisale inuyo, ifeyo tikadzuka, ndikupasani, this is the last warning, tikangodzuka kuti tipange za inuyo, tipange za masapota anu komanso phatiza inuyo achisale, simukhala dziko muno. Ndikutsimikizirani, osaka asanduka osakidwa, musakidwa inuyo. Kuyenda kwanu mudziyenda ndi military, ndipo inuyo achisale simungachite kanthu. Inuyo dziko selo simungamaopseze. Inuyo ndi ndani, eh? Inuyo ndi ndani? Ali ngati amene munali anthu amene adakhale ali musero, anthu amene adakhale ali kumaula, munali inu ya DPP, including iwe Chisale, kuti ndiwe munthu woyipa, wapha anthu. Ndi anthu angati amene achidwa dzibongo isanjauti anaphedwa facha iweyo galuyo, undiva? Ndiye osamopsezea anthu, kumatuma anthu kuti azisakasaka anyamata mama akakutseta chipani cha MCP. Ndiye tikukuuza, ife tikuyimira anyamata onse a MCP, komanso tikuyimiranso anthu onse otseta chipani cha MCP, omenyera maufulu ena onse amene sasakidwasakidwa chifukwa cha iweyo, kuti tikangomva kuti mwagwira kapena kuti mukusakasaka munthu wina wake kuti mugwire pankhani zosadziwika bwino nga zimene mwayambazi, ndikukuwuzani, kununkha mphira. Mugwire mawangawo, mugwire mawangawo, kununkha mphira, ndipo kuitika zinthu zoti ine simunazione moyo mwanu. Mwandimva? Nkhani anamiwa, takumva magwira anthu ena pankhani zazinga zimenezi. Inuyo kuti ndi anthu angati amene munagwira mu nthawi yanu? Anthu amene anakhapa Billy Mayaya munagwira. Ndelero ino momwe kuti inuyo mudzikoza mavuto amene ali dziko kunomu, zinthu zimene munapulumisa Malawi, zinthu zochuluka anawina inuyo. Inuyo munawina mobera, komanso munawina chifukwa chabodza. Anthu anapasani voti chifukwa cha mabodza amene munali nawo, onyoza Chakwera kuti Chakwera ndiolephera, pamene inuyo mwalowa mboma, Chakwera wakusiyirani dzuka linganiso, zinthu zingobwera mtengo. Momwe mulimbana ndi zimenezo, mulimbana ndi anthu osalakwa, mukuwazunza anyamata MCP. Ndifuna ndikuuze, uso watendere, simudziyenda. Ndikudziwa ndi makwanu, komanso mudziwe kuti masapota anu tikupa tapasa ulemu mokwanira. Tiyamba kuthana nawo, ndipo nkhondo iyi simuyikwanitsa, nkhondo iyi simuyikwanitsa. Andimva? Chakwera sana akuti anawusiyani boma, koma ndifukwa chaninso mukuchutsanso kunyoza, mukuchutsanso kutukwana, mukuchutsanso kuzunza? Simungatikwanitse. Ndifero omwe achata anyamata Malawi yonse tilipo, tilipo seponse. Ndipo inuyo ngakhale mukugwira anthu, if enafe simungatikwanitse. Mukunama, mukunama, mukunama. Tikhavana, ndipo zimene mwayamba ziyembekezera zazikulu kuchitika dziko muno. Mmodzimmodzi wa inu azisowa mosadziwika bwino, ndikutero ndineyo. Simungatiopseze, ndipo ife sitingakuopeni. Ndikuyankhula ndine.